Waalaikumsalam. Wih, Bang Pitung, pagi-pagi gini udah ngukur tanah aja. Iya, I, lagi lihat-lihat lahan nih. Punya siapa emang? Kagak tahu sih, cuman ya infonya dijual. Ente kagak bisa lihat tanah kosong dikit. Di mana ada lahan dijual, di situ aneh dapet informasinya. Terus mau diapain? Pertanyaan ente masih aja kayak orang susah. Ya, ente kayak punya duit aja. Wets, kenalin Bang Pitung, anak Babe Sabedi, juragan dari Betawi. Oh iya, kan ada babe. Iyalah, siapa lagi? Bang, ada ribet kagak nih urus surat-suratnya? Hah? Apa? Ribet? Ada yang ribet, pala lo aneh bayarin. Eh, ntar cuma dikit ya. Ih, enak aja comot. Ya bang, jadi orang tuh jangan pelit. Aneh pengen buat kontrakan. Udah bang, yang sebelah sini buat kontrakan ente. Nah, yang sebelah situ buat empang aneh. Eh, nanti nyamukan semua penghuni aneh. Tenang bang, nanti setiap hari aneh fogging. Eh, emang penghuni aneh burung semprot tiap hari? Ya ente aneh kasih solusi, kagak diterima. Eh, aneh kagak butuh solusi ente. Udah, situ ukur sekalian situ, sekalian sama semut-semutnya. Udah tahu orang lagi repot, bukan dibantuin, malah dikerecokin.